Kadang nili Samson tanon lapen pinengwe talk show on 6 to the Constitution of India and autonomous state pinengwe ingdeng Bharat thomna kreni lo 312 apart lo pinengwe la si pinengwe le thot kami studio long bahini le tum asongja pol la songja pi nang chitong tu na si nut pe nili apransi bachini datpo nili dung kangni angbong kangni bangke akai sarja ai tathat retired IAS officer lapen non kidobom alang li APHL silong a president tasi akelo bilosar ne wele thot kami nang li phan ke phat pen ke bang thopot nili nang li phan ning aklong pen deng lo la pen do tulang la adar ke do bangke le tum ake happy sangpi rita pram sapi langli APHL Silong Central Committee Women Wing Secretary in Charge langli pandame na chitong do pot akero bi parpilon la sinom dam pukina jasimet ningwe kache thanam ji kache mum dam ji mangal halo kache thanam ji mum dam ji bangke haladak ajai me kipidolo a topik ateng pen etum dam pipo Nasi haladak kipi kitok halo intum karbiang long along jasimet Kongres lapen BJP la parti ini kami National Party lo latung karbiang long arlo mate karbiang long nang cari depen karbiatum kidu kisung ben loksi pleng set lapen ke jok van pawe elitum lasi power kami ison cipon bomlo state government tu dan de lason ahut elitum kopuson na si itum de cipe jok theko non lang namlo blodan de elitum karbiatum sung pilo ko ansi sunang la itum lo ke chali na ke pa phihu lo ke chali du long lepen kapre ka hem ke che hem ke dodon ben apran ke dam na la chota kali angtan ke dam nang dak karbiang long warsai kabi pena jok angtan ka chom dam nang pen kithina aphai la ta dotang lo la pen non present dobo kowe kimia tum jasimet risoi jang tum graduate ki tang tum la pen non chari bo tum jasimet bore ngala ining ke thedam athai ali totally 0% dan tum kibang jilang awe tum non du bom awe la pen kibang jilang awe tum konak si ilitum celopo kosoto war si tum dampo kosoto war si tum dumpo lasi labang so solution mate labang so answer mate labang so kipak terjike nili aprang si akhir sarja kata pansi diponpo labang so ki duka kisung ilitum kopia posi vir vedat ki virji kalisi ilitum malongsi nang batubong dan de lasong bom kumat si adai rat atum se adai ma rat atum se ki chok che ma public atum se mate tang de songja tum council along ki khibom atum non dobom atum lapen MP atum MLA atum se ki chok che la lasong taksi media Francis sarja kata pansi non apor kono sa la emekmen theklo men ke itum alidar atum si kecok cek latum anak rat atum ke mesen uti itum pupula la kecok cek tadu akhema itum alidar atum fan komat lo kangwai la ke rat atum si kangwai rat atum ke thek pen kacini kantung te pen ajo rat aki ong penang anatum a ot adur kahin no pen ajo poisa tangkal long lo te chok lo ukamat ha epok si ke kangkrang nanji ukamat ha chodun long nanji walam hang da chodun long leku ulasora kaning je penapot ini tu election hot ake me muni depan invite kedet la penajo itu nama kisum kolom isia bangge aku hala baru rat atum akahe no muni tum hansi ingwai lo ke tekke muni tum si ingwai lo setakat do me mate kahe no pet ke kalila ta ante hala kahe no pet atum sita ba kahe no atum sita arlen ke thi nang mandet pen alang litum poisa tangkata dulu ante rat atum fan kapacin ni dia kam ko pilo klem klede rat atum afan pacini nete ke thana bang avete rat atum chini ne la ture kitab lo tato ke thana bang avele the krai ma mune te tu
ke thana bang donang ji lahir lasi ke thana bang abedet pen ajok si rat atum chini ne det non kita lubong lu no anda lu bom le ai ke thana bang kapa be ke la leader de melo kente election pen ke hai atum melo kente la tum si ke thanan dia tum lo non ke election pen ke hai atum bang ke than the alam ni tum bang ke ki putu a ho alam sitala bang ning je det lo te rat atum aning oi lagi hot nang pidun de ji la pot than de det pachini ne det nang ji pusi ma tha turong aning oi lak na seta muni dong ke aning ake misen kama thaji abang ke bang aning oi lak na kule liyo kata kama tha nang ji gali arni sini ni aning oi lak je mende seta hala bang so ka chini hala tum chini thu bom lo te o do malida aprang na ning je lam ga hok lo ko aning chi rui ji le hala a hok lam than lo te la silake la ke than ke ja tum si ke than nang alam ni tum than the det pen ajok si ake leader ake me da invite ke det leader kami ake me invite ke det pen opot si ili tum ake sum tholo itum ko person se ake sum ko non ne li matha Congress la pen BJP itum hil ahut helo itum ki sum nei le Congress tu kacharia jir ding pik lo 1952 pen mata Congress tum si cari lo Harokres kebra pokebra ini aningkan pen Congress tum si cari lo la pen Harokres kebra pokebra ini aningkan pen Harokres kebra troxy kebra troxy aningkanan 77 ani 77 lone 75 aningkan lone kali 75 kali lo 75 aprang lo 71 malo 72 malo aningkan an ke Congress si cari lo 20 hala 52 pelote 72 lote 20 years lo bodi ningkan in koi hala puta cari lo la pen la fidet ke Janata Party itu ningkan phoda pleng clear ko latung ga cari ningkan pho pleng clear chot lo ne fi la pura ben ningkan der ke bag lo ne pilone ar ko ke bhag sei lo la ke Janata Party itu lo setala ta National Party itu National Party itu ang la det pe ako Congress nang ki hai tu le lo Congress ako 1986 ang Farukres kebra trok ner kebra trok aningkan an ke aku Congress ki hai tu le lo Congress tu si cari lo ang Farukres kebra trok ner kebra trok aningkan pen ke la ke ASDC si regional party atum si cari lo regional party kacari unhut ilitum aning dog denon alang litum hoda bangge jerso memucak kule ilitum pu nang kok jiga bangge jerso memucak karbia domhan ali dumucak inglong arat domhan ali dumucak teklong si la bongo sena tu CPI ML a joy nang tim joy si la ASDC domhan pi phuk lo la par ke non itum teklong prong lo non apike Congress nang le thule lo ningkan kret rock Congress tu nang cari lo ningkan kret rock le ningkan kret po nang cari lo an par ke BJP non BJP ningkan kepak dam tang lo la angge la Congress ke do un hot nang litum matha tha ison bang hala Horsing Inti Minister Hill Area Department Minister ke do un hot alang li BDO atum officer atum CM atum phanta ha dispute Assam Secretariat along si hang kontudet titi pada si order ke PTT alang lima thalo karbiang long ene si control tip lo kusi mathala sita karbiang long ka control ke Khorsing Intile ka control kali lo Assam government se ka control lo alang li hill area minister kusita Assam minister ke di Sikh schedule arlole ke do kalidet ke di Assam area hill area minister ke outside Sikh schedule munit lake Sikh schedule long ke elong ke tok anta do tu je hill area minister anta akam avi kuta ke tok do Sikh schedule long kaselam un la non Sikh schedule long kali hala kaselam un constituent assembly debates along abut
halada labu anan tak ketong tu. Akhirnya minister cabinet minister asal cabinet minister ke laki council along ajak kong abik pun. Seta kursi ni dia bangke video tu mana hang on tu etiti loke. Lamat abinong ke kursi ni dia bangka mata ne karbia pod ne sikidul area amunit arideng sidolo sikidul power along sidolo musi matala hai. Seta kali lagi Assam cabinet minister of powers si a power pondet le so kecing halatal anpar ke non apian ke lage non apian ke lage pon bom lo elitum theklong lo non ke master tri point long le khangjang lo inglong arat tom fan sakorian ta pilong le khangjang lo patta long le patta anta kecil to masih pitu lap lo non ke lapen karbia tum sige long tu the lo long le patta ta lapen ke asal hala 1600 grade 4 lo ne piline astap grade 4 lo ne grade 3 lo ne astap la inglong asusi hala ta kong mu la ta non ke council tu la tu pada plung lap ji kusi CM ta ningje tu le lo ke di non plung lap po la tu manta la si BJP la pen congress ke do una hotu ke edi tu ke kisum pen mil. Sir, and then people say halabang so 1969 and then kan ilitum inglong akai karbi inglong akai apan hempret ilitum apan ng pilo. Tante people lo hala so la leaders ka chikrong tum upia ko lo halabang so hempret deng gunde det ke. Deng gunde det atike dharmo alam pena joklo. RSS bongko sena tu ke dharmo alam ke endam lo arisim si endam lo. Hala tumbang ke RSS bongko sena tumbang ke ili tumpan autonomous state na pikok lo te ili tumaja kong te tumuchot po siksidu te pangtang tumuchot po lake kecil tum ke long lia patta ke long tang anta ke long tu tepo sakorian ta ke long tu tepo dake ke dolong lepo pu chinisi la autonomous state kapil long kapil deng den det chia pansi ke otam ke dharmo lam si otam rong la Jadi ni antara langsung si Roma lam si patirong lo kan. Kalang lo, lasi Roma lam si patirong lo, lapen non ilitum APHRC apanta ajaha tungge lam kaning je hot dharmo lam punang ne si itu tumpanan ku bom la APHRC alida tumta. Setahap pu ke tum tek lor lo BJP tungge dharmo lam kaning je lok pensi election ke do anda ke hai tu la tumage. Then sir, jadi tum hadi 17 March up to 23rd March 2023 itu National Commission dan State Commission itu fan la child labor, child rights, child early child marriage, la pen child trafficking, la bangso meeting itu hud so awareness itu hud halada RSS BJP atum la amit hang atum sila meeting change ko ta latum si pini kasi motor tar ko la puson sila tum declaim on pontisar kasi totally BJP RSS atum si la haya program tum sila me ka conduct lo pu nami pan verta ng pinamati nili jo la puson jo ang dak council long si tami banglo la dak si tami la son si latum claim on lo ang non ki karbiang long east west dimasaw on si tami la through the agenda of RSS BJP tumsi la non education department along anta la ka control la si han national commission then inut RSS ali dar si la north is a country not a point eklok alang li si ka control la eight states sitamit jo star la si control lo la pen RSS Hindu missionary itu arong lut problem la puyo Hindu missionary mane la karbia Hindu panani pudam kali karbia tu ni Hindu ave hai la se hala kecil Hindu missionary tu ne hala tu lut problem wrong beti la puyo la se hala munit tu pan usulai bom lo non tak la penatenan sodo besar hala bini dhoro mamai la hong hadia dhoro mamai hud ake hai horen sing be halada
Thorom alang litum Hongharia thorom kardi Hongharia mayanong lada political alam kening tong kinang sot map mate alang litum thorom amai tiduhut ke alang litum Hongharia thorom amai to cithanang jima mate kasorsa lang si lada cithanang posar lage kasorsa alang litum nya neli panang sorsa sete do tik tik mati misen lo he jong si neli panang kasorsa pen lok alang litum ning karong do pote la ta misen di Ninga parong ke misen ni la sini li pana sorsa pen ninga rong ponte la misen alam ni lige opos dundi nang pasorsa nang la son mangi ninga rong lo pe do ke misen alam okay la pe ni sia bang itung kacini na iya bang ala lo itung hala dia tiki marot constitution ateng pen dia na constitution ateng pen ili tum man ke do itung pachuhat de la kaki kafe jo atumhan ke Japon jasemet ke cie tumlo nasi halada asap so Christian to mandan ni dam cholo Christian atum ke schedule tribe kalilo usela pun ke jokda sedame hala newspaper cutting lo lang thulo hada bange Christian aron ban buthang ka mention abe halada ke to atho bange Article 342 lake haro ke thomrap dikebra hini Indian constitution bangke schedule tribe atum apana chapong presidency lada state along governor of han nangar jupo council po presidency ko ma akhe tumasi schedule tribe hai so labangso a reservation bate la so akhe pan akimi ingwai jite invite po bak ali pusta aban tuman ali tuma panso sa kang wai dang tuman di ba ko mentu ni pensi kang wai dang lo nanti 50 so aprama si lasi not itum karbi atuman ki palu ko puson si ke tia tuma hala bang muti pa meni lada ke bhorom alam ave non jasimet ki palu da mangela hello ke TRSS to mangke schedule tribe astetas abang non itu minglong asolo schedule tribe hills lo laso astetas aja ko mabangke pawe to desi article 341 Indian constitution ateng pen schedule kasih hang turong puno telake hala ke jesi ki palu pon lo itu dhormo ke jala pa hala bang itu lang nam ji kithe ke dinga to man pen ke dotun kithe ke to mantala sini lihin pen chuning ri athema itu ধর্ম men pengon itu je sorsalo nang putot lo setame hala alhe ka choy na bangke kopilo intentionally bang arlo di joyala make Christian aron bang ka jika fejo pa ave alama velo bang hala ke che ke biatu make hala itu schedule tribe la so status bang se pa dia kanji pusi akema usni di chinida la si la so aputan nang lia sa so tantu neli ja chini la ko hello la Christian abirudhe kaninje ke la karbi ajaha ka tu phan aning kopulma hala ke chia tu ma phan ka pachi kroi dun dia phan Christian phan pa pelang seledra ke chia tu man pachi kroi dun na ko phan sila ke Christian ko alam ka pele da athewa Christian phan le alang litum ka tengkheng kali yong si Christian phan si ka tengkheng ko sonte hala 342 le pawe chuda sita angding so article haroge thomra kikew rahini le pawe chuda sita angding so haroge thomra kikew ra isia son pacheplang det nang pu akam avegen tela Christian gomanyong si ST pacheplang nang ni kwante pacheplang nang ni lo hada 342 long tok dun lama ta chok len la Christian dunge ST kalilo hada ke pa la le Christian bahin Muslim kalilo pa hada tok bende na chok le setha la da ke plan ho bangke 342 pavederra 41 pe dum wrong na pu 41 ke dum ke hala ke dum pa ke plan do na sidul kas pa ke plan do na po lama se hada tok wrong ke ne la sika etek abinong teng keng ke Christian no mangali kateng keng binong ke sidul tribe ato ha sidul athema pe pasi sidul tribe pu ki pulo kateng keng lo tribe pulo te munit akhai le
Anke hak Krishna ke tribe ke awi pusi hadak tok tu adlo Bhagavad Gita lo. Kas si docot pusi tok adlo. Anke inura Hindu munit ke Krishna pange kroivik nang po. Krishna ke thana lam tu ke kroivik nang po inura Hindu munit ke. Lasi Krishna pan kroilo pulutan ke la ke tribe ke akhai ke awi pusi kroinan kok po. Karbi do melu unelo khasi banaga mizo dimasa do unelo halatum tipunan jike shudra do wansi pujakan po shudra akang dei si abang amunit atum aklas asreni do posi alang li pujakan po Krishna panjang si ke kroilo punan kante aku Hindu pula te Krishna panjang kroilan po la si hadi non ilitum han haladak pulo je Christian atum ke scheduled tribe putok long lik pulhadi. Anke Christian atum scheduled tribe putok long lik pulotam te Bible long tok nanji la solam. Ate bang Bhagavad Gita long ke tok pensi tum Shudra iman lo matidi. Hindu tuman Shudra iman dun lo Shudra kang dei ne iman dun lo ke. Lante Bible long ta tok nanji. La si Bible long a phalsi ni lima thatu de tikilo. Bible long e putulo Matthäus chapter 24 along, anding pi inkoirat clear along, anding so thom kep along, hadak tok lo, mo pir thiki jut arnian ta tribe ke do bompo hadak tok. Lapor lagi pir thiki jut anda lagi itu Karbi tribe ke do po lagi, na Naga tribe ta do po, Khasi tribe ta do po, Dimasa tribe ta do po, Rengma tribe ta do po lagi, Kuki tribe ta do po lagi, mo pir thiki jut anta. Christian man non man ni man menon. Latu man ta dopo ada ki pudo ko all tribes ko ada to. All Christian tribe ko le po ni le ada. All tribe do pu si ada to. Seta Bhagavad Gita lo ge la avidet pu si pu lo ge. Krishna je pavidet do pu ge to. Mothia da Krishna be pu thue la ko lo ne si la bangso a class Sreni Brahmin Kshatriya Boysho la pen Shudra ke si pinchong lo seta nang tum chini nang yi ne le ka pinchong ka li pura nang tum chini nang yi pusi haladak Bhagavad Gita lang ke tok duk andeng chapter 4 along andeng pi 3 along la pen andeng so ka cricket om along ladak kon si ke tok duk la si Hindu lagi dunno te la ka tribe ka velu tek lor la ka caste je plan pek nan po ke phobat dia bang ke la Hindu itu untuk mengsi foto bagi la pule pudam lo te kalau pe Hindu pun si pudun tu hadi sita ning mesen ala eson bangke ki Karbi Hindu abedet ke ong hari si gitu lagi lapen non ini tum kacini dam nang dia bang kalah lo ili tum ajat tak la da kacini dia phanwa ke ili tum constitution kan chap kenan so kali magala sade kala constitution along kopi si ke claim mema ke claim no do ma o mala khai pansi warsa ki pima ki pipe ma la ke constitution long se to ke la sine likai ta than bom lo India te bi ke o an lo ma ke hala constitution lo helu da to ya do akita ble thek le seta bi he seta India angkang pia pharma ke da se jog dang de noi tum kilang nam nang dia bang ke kopi lo India adya ile tum adya ko puson pensi ki chali lo ile tum preamble itum kaila chatham le lo preamble pulo tai kopi lo itum constitution lo ke introductory part of the constitution article bang be aprang nang lut le aprang ke cheng si halal langdam denang la so pc article 1 2 3 4 5 6 7 470 articles do not Indian constitution lo halai ni chak nang ji la se hala preamble lo ke to ka do India is a socialist secular and democratic republic hala introduction part along ke to do preamble long ta secular ke di secular plote kopilo meaning ke tum lang nam lo pong de inning ke hanga teng pen ke kroya teng pen komma ta thorom masi le tum rim jima hala bang so war side ki pido ko la pen klar da pen tum chini suji plotam te Indian constitution long article 25 pen tum por hilote lang nam lo te 25 26 27 28 ang lang nam lo freedom of religion buket of the yo lan lo lasi bang munila tu ningje aling ningje pola se khoi dun re danji palla ma be
Lasi ilitum kacini nang jabang kalah lo, ilitum constitution itu mincak punai, ove kimitu. Hala bangso 1969 hota ilitum furkimo lang namlo pete hala dak itum icok chen ngai kalah lo, ilitum Assam government tum itum hanang palu. Karbiang bong puson sikit taksi maku. Nang palu apiti ken ceng kalah lo, hormo men pen lo kali bagalan sa. Hormo men sedang thak lo je. Neng tum jong si autonomous state long nok nang tum hane Christian na pon la pu. Dang ke tum kacini nang dia ma ko kilo constitution long pudam no. Ladakh majuk amun ni tame forceful conversion long le. Nang sap po nang dundete nang ar bu po nang teng ko ku. Nang ajal dhorom phan la puson muni da tum phan la puson forcefully mane ekdom nyagam check pen la puson nang claim nai ku na hop tak to abi aning ki hanga teng pensi pa claim na pada kadom lasi la pen isi kacini na ya bang kala lo sa la bangso adhormo ki rimpen non ilitum kacini na ji bang kala lo abethang dhorom ateng si claim po kroidunji kroidun de non seta kadok abe adhormo tom phanta aning ki hang alam the aning ke hanga teng pak lem nang si warsai nang film lapen supreme court judgment lang nam na supreme court judgment ko pilo ke nang li Christian mande tame seta schedule tribe status ke inbobe usi supreme court judgment na ya doke conversion mane nang dharmo chela plus seta schedule tribe pulo kante la ke chidobe pulo ke lati mate pulo mati Supreme Court ta punang kok lo okay athema tribe ko pisi man tribe pulo te e op weapons ke man lage e op weapon and joxi itum tribe man i seta caste a class pulo te laga op weapon ka li lage a gun ben buke a gun pulo te pilo ma lage adjective ke mati adur talo lapen abang akelo aki ik upen dalo lagi gun boleh ta abang akelo aki ik dalo mati di areng akelo atum ange bamun lo pu mati di areng lok le mucot tunge kotrio lo ke lok le mucot da tepi lo la tunge ron ke sedan arni arbia jo si dang mati di la si abang lok le mucot lo la ben sudra tu mangel lagi ki ko boy shot tu mangel lagi abang ke lok tado ki ik tado si tala tu mangke ke durdan mucot lo akan kai kang ni biar jo beha be par ke klen la ben hala kai kita arnia jo imhana jo ke do tum hala tunga bang te ikui po gala ke muthe itum phan mongolia na khai do bang ke kam itum phan sudra na pinjong sun kru athimai li tunga bang ke asai ke la bu ya bang ki ikali de la bu ye la si itum phan nape man sun krungi seta je thana link seta lage Supreme Court ta puet lo ta pen lage ahok alam lo tribe to get lage chelar unki lage chelar ne la si bamun dum da tribe lo kente bamun tribe lo kok lo kente non anda bamun tribe lo lang le la tum ta mujhe la tum bhan ke schedule tribe kali puchona schedule kali puchona a tribe kala tum da to lang la tum ke apa biga la tum de chelar ne de kente lapor tu nasi lada tum sini dam nangji bang nang ling ningje po public tum rason bedame itum kacini tum bang kenan so owe di metum bangke da ajat awal saya tum aphanang piat lo Constitution of India ini tum bharat cari labang so jati ki maronok se tum pan wan sai nang piat lo la situm ke bang hudun de nang ja bang la lo government tum ke itum jong si peng dokok pro tangte labang so apeng ki dokok panang ipri ko puson ga senang ipri jima hala helo alet kiri ber ke government tum ke lape latum ke asai la si ili tum ta reset pen dolo na la si itum dharmo ka chelar pen ke ili tum itum status ke do chelar de ji bukani la ke di ni dadak na than ben pe ta son lo dharmo alinga langali la ta dharmo alinga langali dharmo ke pirthiang bong sonia dharmo du ke sona dharmo ake lake admik karjong kangkir ba karjong adharmo karjong adharmo bangke chelar sita la bangke akhe bang chelar li ako bi bang chelar li la bangke atima karjong lam pinake la bangke sita khe pen ka pinjong adharmo
long si celar lo de la bangke akhai ta celar de ti la bangke. For example, ilitum karbiatum ningkan pharokri pho aningkan malop. Doktor Fukon Sondro Pangcho ke tok akita kolong. A page apart Tom Gebra po ben Tom Gebra trop siang bong. Halada ke tok. Itu mapan Songkor de itu mapan Karbia itu mapan Boro itu mapan Garo itu mapan Khasi itu mapan Naga itu mapan Langyu itu mapan Rabha itu mapan Mishing itu mapan Bhutan sorapan lapan Arunachal Pradesh sorapan Hindu pincong piglo pugadi Hindu pincong piglo angge Hindu puge muni rakhai bina boda muni rakhai dharmo ke lage di lama si lage totally lage spiritual alam kalide ke akhai si ke chelaran di la si hadi Hindu je plan dunde pen akur ta chelar det nang ko amen ta chelar det nang ko la pen upcast hadi a tribe ta chelar det nang ko athema Hindu dunlo te a tribe ka videt ko ke upcast idut nang ko bedi hala caste dia long si son mai son ge song mai son long dut nang ko la puyo la si karbia to man ke bamun ke pipelo la ke brahmin al ke jong ke se ta pa plang pelo la ke ini hang tham ni mene bamun itum inti katar ne panda nang ka bamun pu he ko wil ne le bamun krai ko ma pu le ne pu ke aku bamun takali aku kenang akam ta wit be plang ya kam ta pu ne li pu dun le athema bamun ke tribe pina kala ke bamun tribe tu Karbia tribe le si bamuna tribe ke plang inut be muni ke tribe ini ke plang ne de jingan de Karbi gali te bamun si ke plang bamun tribe si ke plang ni ne de ini Karbi tribe la sini bamun tribe ke plang ne ni la si hedi dharmo ke chelara lingkali kheya dharmo khey kapinchoma dharmo lo pulatang te hala dak dun lo te la kheya na chelar etpo amen apura na chelar etpo la si Songkordev Karbia Pan Hindu pincong lo kapincong cing abang amen ta akur amen anta pivir det si joy hori apta si amen ipi joy hori apta usi ipi joy puge ke hai pulo hori puge arnam pulo apta puge pu pulo alangli inti lo ne tirang lo ne timung lo ne ilitum chini uti enon Pati paciti ni det khang jang si bilo la Hindu ki dun pen la sonda taksi bora pu karbia dum han akur pipiglo hajorika pu pilo non minister banini ta do elitu inut ke hajorika la ke pu raha na tupen alali arjilan non karbina ngakadi alali apram ke karbilo Jala alam ni Hindu man dundet pen Hajarika mandet la pen inur hapu bora putado halata mahanggelang angge karbia son alam ni karbi dhorong ci osi alam ni Hindu dhorong dunno alam ni bora pu enno alam ni tumnet kali neli po amatalo alam ni Hindu man dunno ar ahu disi Karbia dharmo che osi Hindu dharmo endul ampen hala ke endul ar ni pen neli pophan bongsidhor medhi pusi amen la pen apur ta pilo basa inti kathar po por neli pomen basa inti kathar po ge pache hang long le det pache tok long le det si alang li men bongsidhor medhi pusi tok det lo medhi apur si pidet lo bongsidhor wala basa pu bo po bangado po ya bi pa bangge amasi bongsidhor medhi pu pidat ningkan kep nili puda Hindu akhai mandulo hala sore ke karbi ga leader lo bora lo ke medhi lo ke ande medhi pu ke karbi akur ga leader ke lage yo la son si nili panda bi lo la penon bora ke mandu nunda la dunda karbi ga leader lo non ke bora pu ke karbi akur ave nili tum akhai mata nili tum kathar akhai mata e dona te om hange bora po dia akur ki pi hala to manda ange bora po ke pilo bora po ke pha po bodi lagadi a hokalam la yok ta chini lo bora po ke pha po
ilitum karbia tum pan Hindu pincong det pen pak akur si jasemet pilo laboy lapen medhi pilo deka pilo Hajarika Soikia Das Singha lapen ke Kakoti pudapi lapen Pukon pudapi lapen Borua pudapi non taha Guwahati ke Borua pudolang non ta karbia muni akur Borua palang lipan hang det ti ahut pen Pukon pudapi lo ilitum pan Pukon pen Borua ke la ke Abo matung kipi a title like official title anta lagi. Seta lato ilitum karbia toman lata pidia to. Seta karbia toman kipi nei kala hello deka bora hajurika soikia kakoti das lai hello kipi nei lo karbia tomong. Hajurika soikia lai do olo singha do lai hello itu man kipi. Lasi adhormo धर्मों के जातनी जो इसी के karjong adhormo karjong penajok kajeplang adhormo la penisia bangke munit akhe atum kapincong adhormo non karbiatum bisaralam karbiadhormo tengke komatne jong si akur nang dulote karbiatum halapan karbiakur pidaji kedi son thak lo ilitum kai Hindu akhe adhormo endulote itum karbiatum ta bang akhe akur si endunan kok itilo lagi lahelo lasi dharmo adinalang kali dharmo pirkhe thar sonido isya dharmo ke karjong dharmo isya dharmo ke lage khe etum ka pinchong dharmo khe etum pinchong dharmo bang dulote lage akur ajon da chelar etngi karjong anathu dharmo bang endulote lage akur ajon e chelar nang ni la bang ke sorry la dhoromalam sinon nang lipen pachinilo si nilipen nang liphan na pendebu akihai legal cell secretary panstami nang karju jia question kinang sot dokoglo pima tarik ingkoi rapho March chiklo 2023 the council along haladak national commission na pen state commission atum ladak DC along low nang palilo labang so DC office pen SP office pen DC office pen ang apili bangke la council pen kachirap ladak meeting pedonanji education department example oto mepiglo bon sitami kopia polo sar ladak rules and song singing TC district council kapelong tanglo ante alangli statute si ladak councilor lo iti tum kendel chikai si ladak program chenchia ko kelang dia ko dosar bon sitami haladake kopinya Hindu tunga murti RSS tum si haladang so amurti National Commission State Commission Guwahati North Guwahati no labang so 7 days kido amurti asun si ladak ta latum milur chikai no instead of itu aman kipi rusem sonsing ti statue bira halada itu melur cikaite labang si litu akinang sot kesa te kopia polo halada Hindu amurti wansi ladak program chenchia ko kopia polo la claim that kesa la claim ni la karbia khe ga pivirya phat na no short lage karbia khe papa videt nahi po phat la si lage theklong lor loge non BJP tu la dolong ke thepi di puang bong na selam di Karlen ngaman lo kopia fan lo la gari ka solai pejoy pik nangi po fan gali le la ka Karlen ke hala rong harpi rong bi akumlin la pen Samson sing ti akumlin aphan jok ta aman papi pipe det nang ji po fan le la ke aman papi pipe det radak pen terek kontlot make ang den pape dolong le dia nang jipo pat lagi tenon kita rong parti rong belong ka deep tip poke deep tip lo deep tip lo takte ili tum inglong khai kardia khai tum anstami theglong le det poke kalang rusem son sing ti amir bi ta theglong le det poke khai ki intentionally RSS abidi lang no ili tum chini ha kalang lo lagi instead of all this ili tum aphan injustice nang iklan lo why Pia podlo MP akihai horen sing be ko pia posi akihai tulirang rong hangsar alang itum ko pia posi rat akisung abang mathadang pameme pensi lahai dolong kiwan kunot lahai mai meeting nang kibi kunot ilitum leader sa tuma statue BC aman PC ilitum chetham chimum nangji lasi kachini kinang sot ke oso mar
kapacing tour, lapen wrong route kapacing tour, lapen ke industrial development punon, ok pran pan punon, kamathak kisung along punon, education kapacing tour punon, social defense punon, ilitung family planning punon, mental retardation punon, lapen ilitung along environment, tengpi teng prang ki events itung long, inglong ta ilitung long in some dobji, lapen han kadong kabis kami itung natural resources itung long ji, debon si kami lahai alam ke ilitung akihai EM, CM, MP, MLA itung ke lahai alam si kay kita rat apan chirok tok case walk, group walk, lahai tarlit dam nahi listening capacity munit tumakar i kopilo lahai si dam nahi kenten lasi lahai abang ilitung cikirlan nangji acceptance ilitung la cedeng seroni kaci dia tu nangji kaci hon tu nangji ilitung non career lo non ke for dolo posi that important question do yo alangli sanjara lasi ladang angkar juga pelo sar dhorom alam sina nalitum than apot isialam chini tungdu ti ili karbi honghari tum cipu bom lo je hindu kali pusi bom lo tangre school college ba ajat afom le fill up sitame religion lo te ili karbi tum hindu pusi cetok tok lasi than peme thala solam lasi ahokalang lo college university non along hospital long punon tame hala religion option lo bangke Christian, Hindu, Muslim budoi. Kapre Buddhist, Jain Sikh budoi sitame la pena kaprek la khai so tum adhorom amen hala da tokte. Lasi laso tokte de la posi ongdung owe kimi chot kalilo owe bari matum ta kamang duda masam do koklo ni sini teng kote. Lasi 1951 hala mangso census no le tum la namsta hala da karbi adhorom amen tokte de. Lasi laso ke tokte ke lake Government of India atum abidikan 5 posine 5 thada lasi kopia posi lasonan ciplang det ma nang libang peklaku nili ke sini ke non lake khasiat tu ke Christian kali Muslim kali dia khasiat tu ke niang tre pusi toklo adhormo ke khasi pusi tok de khasi niang tre pusi tok det hala tu ke lapen government tu tala ke deng det lasi jong si da itum council tu Jepang tangrak teklote lapen MLA lapen MP tu Jepang tangrak teklote nitum karbi atum ke karbi nem pusi nitum adhormo je tok long nangji pura putip lote lake Hindu ku je tok jok loji lapen Shudra dum Jepang dum jok loji labake karbi ateng dolongi la karbi Christian takali Muslim takali atum anke karbi adhormo ke atum anke la sineli apran na kubom lo dak nonomat ke mesen ke ti joy ke la non itum autonomous council atum resolution prostab and that nangi je dharmo ke karbi atum anke karbi nem ba karbi pusi karbi izum pusi che tok chok nai bu hedi lapen laso lu ha government fando de nai Inde non ke dia nai ke council honte council lagi no la me jangle ke BJP tu council lo lapen hala MLA bang MP to hai lapen MP hai hala to MP bang ha parliament long ninge de ye tu nang ko prostab hadang lu de nai alang li submit de nai MLA dum dak asam assembly long ninge de nai prostab lu de nai lapu lapen ke claim nak paprang nai ke sita da council long se claim paprang nai tuliran rong ha lagi ke claim paprang si dai ji lahir la sinon government of India panjong lapen lan chok takalila and nili choning ribom lo karbi atum non nili tok he setan nili tok lo te lagi Christian si tok pulipo la si nili karbi honghari itu man pulo nang tum tok non nang tum tok ra chief census commissioner apa government of India hala hanle lu tok no memorandum pinut kusini lipu chief census commissioner banda tok melo ba president banda tok melo lapen ke prime minister banda tok melo ala
Leton constitution nating pele langdam no pote constitutional ahem ku ke presiden pale to dese ta cho handa hinone neli po jadi mo lagi neli karbiri cho bana ni e cho ni ridam lo la solam mangke sir la DCSPOC tumke 6 schedule under si dono ke 6 schedule area si la tumke lang konang ko ke the council la tum alam si DCSP tum arju thurong kulon te la ke kopi no ke chaman ko sa alam ba la sondo itu la power na pihut council pan power na pihut DC office la pen SP office ba DIG office la pen power la electricity jadi la somthong ke council to manan pipela council a room le la tum ke do gali seta la tum ke do ke 6 schedule area lo si ke do bodi DC ta SP ta la pen la electricity board ta ane area alam si 6 schedule area alam si alang nitum arjunai alang nitum ta 6 schedule aten si claim nai alang nitum ke claim aling council fan approval hangnam hangne arjunan ne sita alang nitum DC ta SP ta la pen electricity board atum ta